Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah maghrib yang semuanya diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loni mai nato pada sukkuru marajo sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammasena tu lodi maneng mancaji saba nato pada engkaki ritu hadere ri lalenna onrong mapaccingnge, onrong malebbi'e, tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di muka bumi ini. Iyanaritu ri lalenna masijitta untuk papole ritu siaregana amala madeceng yang insya Allah mancaji saba nato pada ilolongengngi assalamakengnge ri lino makkutoparo amompokengnge ri sri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappassalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbiki hadir. Ri lalenna akorang malebbi'e narampe ritu adanna Puang Allah Ta'ala makkedae, "Fasalli li rabbika wanhar." Fasalli li rabbika wanhar. Fasalli, assempajakki Muhammad. Li rabbika, nakarena Puang Allah Ta'ala, Puammu makkattai. Wanhar, nennia akkarobaki. Makkoro kira-kira pabbettuangenna i aya'na Puang Allah Ta'ala. Yakko ritai lalenna kitta tafsire, fasalli li rabbika di situ, sempajang engkena maksud ukkoro menurut Qatadah, iyanaritu sempajang alleppereng karoba. Ya. Nah, ini nanti insya Allah kita akan laksanakan secara bersama pada bulan depan, ya. Bulan Juni insya Allah. Tennapodo madisik-disikki, nangkaki pada wedding papole sempajang alleppereng, ya. Jaji, iyatu sempajang allepperengnge, aya'na Puang Allah Ta'ala secara langsung yang memerintahkan. Iyanatu nassabari magi maladde napentingkan Nabitta. Yasengnge sempajang alleppereng nasaba ayat memettori tu lalenna Akorangnge yang langsung memerintahkan untuk ipapole yasengnge sempajang alleppereng. Makanya itu Nabitta, namu makkunrai de nawedding massempajang, itu disuruh untuk mendekat ke tempat orang yang melaksanakan sholat hari raya. Karena seandainya de napenting, untuk aga iyaro isuro makkunrai maddeppe koro onrong allepperenna tau, assempajangenna tau, iya. Olo monroni ko bolana mabbeppa. Olo monroni ko bolana mabburasa. Tapi ternyata tidak. Nabi itu menganjurkan hadir ko nasukuru. Aga napogau makkunrai ko loi hadere koro, tellung rupa. Tellu napogau makkunrai de nawedding massempajang, engka isuro maddeppe koro onronna sempajang allepperengnge. Yang pertama iyanaritu sarekkoammengngi loi mattakabbere. Jadi idi tu makkunrai halangengnge, tette mutoi sunnakeki mattakabbere. Itu kalau kita sholat atau menjelang sholat hari raya. Ya. Nah, iyatuna tu nassabari, iyatu takabbere di mana-mana kita bisa lakukan. Bukan hanya di masjid, di rumah juga bisa, bahkan di Di lapangan bisa. Mattakabbere tauwe. Ya. Iyamiro menjadi masalah makkukkoe wita mega ero. Rata-rata ero takabbere'e narekko melo'i malleppe tauwe, maderri MP3 mi napauni. Ya. Harusnya kita hadir, hadirin yang saya muliakan. HP-na mi koro tappa nanu, naputar, ya. Lettu tette siaga. Loki masih je lade je ga tau-tau. Jadi harusnya itu pada malam hari raya banyak ki hadir di situ. Attakabbereki. Iya. Maka roa ritu mappatakabbere, Masjid Raya, Masjid Al Ansar, Masjid An Nur, Masjid, ya. Tapi ko loki koro, de'ga tau-tau. Jadi, ya, harusnya kita ramaikan pada, hidupkan malam hari raya itu dengan memperbanyak takbir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nah, sining to malebbi ke hadir. Iya ko de rulle iyaro malampe bateta mattakabbere ero maegaro bacana, narapi keda sadaqa wa'da dan seterusnya. Iyanaro manu ero, iyanaro mabiasa maponco ero. Iya narapi sikatellu, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Iyanaro makkoli-koli. Nah, aja tosi tapassai makkeda melo toki ro male malampena, dena malengo, dena makanjai, taggala-galani tu. Ye, posoni matu, moreni tengah laleng. Ajana, inaro malengo ero, maponco ero, ye. Takbir ki. Ya. Engka to biasa ero rita narekko wenni allepperengngi, ya, mappaddandui. Mappaddandui, ye. We, engka lalo ero musik house. Ya. Musik, ya. Ini bukan dandut-dandutan. Ya. To melo pakaraja Puang Allah Ta'ala. Itu pada malam itu. Nah, jadi sini tu malebbi ke hadir makkunraie, iyaro de'na wedding massempajang isuro maddeppe supaya loi mattakabbere. Ikut bertakbir bersama dengan orang-orang yang sholat hari raya pada saat itu. Namuni ro alena de'na sempajang. Lo mi koro tudang-tudang. Iya. Nah, sining to malebbi ke hadir. Yang kedua, iyaro napogau'e makkunrai iyaro de'na wedding massempajang, loi marengkalinga katobba. Jadi, itu memang dianjurkan kita untuk mendengarkan khutbah hari raya. Ya. Sarekkoammengngi ritu engka paddissengeng, engka pappangaja, ilolongi iyaro essoe. Ya. Nah, terutama narekko Idul Adha tentu kissana ritu pangulutta Nabi Ibrahim mapoko. Jadi itu narekko katobba leppere karoba, mesti engka ero ye, de' nawedding tedde iyaro. Engka to makkeda, "Tiya manaro?" Iya mettomiro, iya mettomiro bahanna. Nasaba iyaro hadirin semuanya mancaji pokok. Narekko ritu makkatobba te ri uleng alleppereng. Asa alleppereng karobae, maksud saya. Nah, iya mor, asa 10 ni setaung tiya manaro Nabi Ibrahim, iya manaro Nabi Ismail, iya mettoro bahanna. Iya mettoro bahanna. Iya. Nah, tentu tinggal bagaimana orang mengembangkan, ya, dan cara menyampaikannya itu, ya, tentu bervariasi. Nah, itu di situ kan banyak contoh-contoh. Terutama pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam begitu luar biasa pengorbananna karena Puang Allah Ta'ala, de'na berhitung. Namu anakna nakkarobatto benengnge, ya, diizinkan pada saat itu. Tapi nasaba iujimi ya, gangkana de' najaji ritu. Ya. Itu nasabari sellei iyaro Nabi Ismail, iyanaritu engka makkeda bembe pole suruga, iyanaritu bembe'na anak Nabi Adam alaihissalam. Ya. Nah, iyaro bembe nakkarobangnge anak Nabi Adam itella Habil. Saba iyaro pura isuro makkaroba Nabi Adam, Qabil sibawa Habil. Qabil makkaroba, olokolo kaminang madoko napake. Pallasang. Nah, itu siro Habil, pa napitte olokolo'na macommo'e, seha'e, maloppoe. Ye. Ternyata yang diterima kurbannya itu adalah Habil, nasaba makanja iyaro olokolo napakewe. Ya. Gangkanna naumpuri seriati. Nah, inaro nasabari naunu silessurenna, itu bahayana ko naccekkengi seriati tauwe, namu silessurenna nauno to. Itu sejak dulu begitu. Jadi kalau ada yang terjadi sekarang ini, itu adalah peristiwa yang berulang. Kami menariolo. Ya, kami to nariolo makkoro, ya. Jadi kita kembali. Jadi ero makkunrai suro lo marengkalinga katubba. Yang ketiga, sarekkomengngi makkunrai millau doang. Iyaro de nawedding massempajang suro maddeppe, perbanyak doanya di situ. Karena doa pada hari raya itu kan mustajab. Jadi ko engki lo koro hadere makkami millau doa, itu doanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi hadirin hadirat, berarti ero sempajang allepperengngi penting. Maladde napentingkan Nabitta, namuni ro sunna mi hukumna, tapi maladde napentingkan Nabitta. Jadi narekko makkunrai de'e nawedding massempajang suro lo hadere, apalagi tau de'e gaga halangenna. Apalagi yang tidak ada uzurnya. Aja lalo nadi tolo malleppe. Nasaba pekkoni kasi iya, engka tomatoakku jagai dua. Dena wedding salai. Malang kato anakku badenni. Jadi begini, yakko engka halangetta, artinya wedding muki massempajang, tapi engka kendala yang lain. Imma gi denrero makkeda engka tomatoa ijagai, dena wedding salai, engka anatta, dena wedding tiwi lao koronro massempajangnge, maka pada saat itu silahkan kita sholat di rumah masing-masing. Nasaba dena tu to mabberjama, aja na to mabberjama. Nasaba iyatu sempajang alleppereng sunna mi hukumna ya berjamakeng. Wedding moto massempajang alleppereki secara sendiri-sendiri, okko ri bolata seumpama. Nasaba pekkoni katobbana. Dena to makkatobba, saba iyatu katobbae sunna to mi hukumna sitongenna. Jadi namu de nakkatobba tu, samo to itu sempajang alleppereng. Sama juga jamaah haji yang berangkat melaksanakan ibadah haji itu, kalau kita di Mina itu kan sholat sendiri-sendiri saja. De tu mabberjama. Kecuali yang berangkat ke Mekah, ke Masjidil Haram, ya, sholat berjamaah di sana. Tapi ini bagi jamaah haji yang terutama di Indonesia, itu lo Masjidil Haram, ya. Kita tinggal saja di Mina. Ya. Kuniro, ya. Massempajang. Ya. Jadi hadirin saya muliakan, jangan sampai itettangi sempajang alleppereng gara-gara iyaro denre engka alasatta makkeda engka tomatoa jagai, engka anakku madenni, de nawedding tiwi lo masijie, silakan kita sholat di rumah masing-masing. Jaji narekko makkero, insya Allah tungke tau ritu tetteki massempajang alleppereng. Ya, tetteki massempajang alleppereng. Nah. Nah, sininna tu malebbi ke hadir. Kemudian, iyaro sempajang allepperengnge perlu kita perjelas lagi, sebab masih banyak ditemukan di masjid-masjid itu, sebenarnya perlu diperbaiki caranya memberikan panduan narekko massempajang alleppereng tauwe. Apa biasa tu engka tacceddi mo tettong, mabbere asenna panduan, ya, alena ritu tettong ko yoloe, pagguru tauwe massempajang, tapi sebenarnya kalau diperhatikan, ada yang perlu diperbaiki. Ya. Nah, jadi begini urutannya. Niatna jolo. Makkedaki ko sempajang leppereng karoba, usalli sunnata Idil Adha rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nah, takbiratul ihram nairo. Nah. Ko puraki mattakabbere ihram, Langsungki mabbaca doa iftitah. Langsung kita baca doa iftitah. Nasaba itu sempajangnge, sininna sempajang kamana doa iftitahna kecuali sempajang to mate. Jadi itu sempajang to mate de'gaga doa iftitahna. Iko massempajang to mate ki aja lalo tataroi doa iftitah. Nasalaiki itu. Langsung jadi setelah takbir pertama langsung Fatihah. Ko sempajang to mate. Ya. Nah, sebab itu sempajang to mate penting tu yaggurui ya. Termasuk perlu tu yaggurui massebbo, massempajang to mate. Kira-kira jamaah Mesir Raya, kenaga pura massebbo sempajang to mate? Macoa-coa jolo itana-tanai. Asai de pagaga nasa. Berarti jamaahna Mesir Raya de sisa-sisa gaga nangka terlambat. Iya ko sempajang to mate, nasaba de massebbo. Kemi tu massebbo ko terlambat tauwe. Berarti di masih jamaahna ki hadere, yakko engka to mate mili sempajangi. Tapi kita curiga, jangan sampai yakko massempajani tauwe, tappa dena namelo tama. Saja bawana, massempajani tauwe, mu makkeda selambat toni. Padahal hadirin saya muliakan, bisa kita masbuk. Piko carana massebbo narekko sempajang to mate? Okko kiro monro maddekeng ri takabbere'na. Siaga takabbere'na sempajang to mate? Eppa. Betul. Jadi narekko dua mani takabbere ilolongeng, berarti labai dua takabbere. Nah, pekko ni carana itutuki ero? Yakko purani matu mabbere selleng imangnge, itambaini idi takabbere kedua. Dua kali kita takbir baru salam. Ya. Kedua ki mattakabbere, tambai dua. Yakko ceddi mani takabbere'na imangnge lolongeng, tatambaiwi takabbere wekka tellu. Mancaji ritu eppa takabbere'na paimeng. Baru kita salam. Ya. Ya tosi tu ko sempajang parellu kan makkeddeki menre mala rakanna, ya. Nah, nasaba itu sempajang to mate degaga rokona, degaga itidalna, detoga tahiyatna. Imiro takabbere'na yala dasar. Ya. Jadi hadirin saya muliakan, itu kita bisa masbuk. Makanya, aja natagorai imangnge, iyakko engka tau melo massempajang to mate, namajjenne mupi. Pangka to makkeda, "Eh, Pu Imang, jolo, jolo. Mega mupa naseng tau majjenne." Taro mui waseng majjenne. Massebbo mua to ko talambai. Ya. Biasa igoreng kasi Pu Imang, melo ni makkoe na, Pu Imang, de si. Apa mu? Iya, padahal bisa masbuk. Yang terlambat sih harus masbuk. Ya. Termasuk sempajang Jumat, bisa masbuk orang. Tapi iya jarang to ya, sempajang Jumat massebbo. Ya. Iyako sempajang Jumat, iyako iratte mupi sirakang, itambaimi sirakang. Mancaji dua rakang. Tapi narekko de'na irolongi sirakang, pura meni roko tauwe raka kedua nappa kitama, tette niatna sempajang Jumat, tapi iyaro ipogau'e sempajang loro. Jadi niatna Jumat dua rakang, tapi yang terlaksana empat rakaat. Saba' de'na to lolongeng sirakang pole koro sempajang Jumat e. Pak, biasa kita terlambat. Ya. Apakah mungkin jauh rumahta? Pada ya biasa di Jepang, ya, kita di Koga itu. Mega kasi tau ta 2 jam pole bolana untuk lo majjuma. Itu. Karena de'na mega masiji. Ya, hanya beberapa tempat itu ada masjidnya. Di Tokyo, kemudian di Osaka, di Nagoya juga ada ya. Ya. Di Kobe, nah, Kobe itu masjid pertama di Jepang. Sejak Perang Dunia II itu masih sudah ada memang. Dan itulah masjid satu-satunya masjid di Jepang itu yang dibolehkan suara azannya keluar di Jepang itu ya. Yang lain tidak bisa, mengganggu orang. Ya. Kan di Jepang itu tertib orang, Bapak. De' nawa diganggu tau. Sedangkan suara klakson, klakson mobil itu tidak boleh. Dilarang. Nasaba ko moni ro klaksonta, nangka tau takkitte, namalasa, bisa ki penjara. Ya, apa idi ko mai de' pinda takkitte tapi na yambai. Ya. Di sana itu, Pak, pejalan kaki saja itu ada lampu merahnya. To mallaleng, engka lampu merahna. Ya, ko tu lampu merah, de'ga tau mattekka ya. Luar biasa. Namu de'ga polisi, tette'i de' nattekka. Itu orang taat itu ya. Ya. Misalnya itu kita, saya amati betul bersama Ustaz Yusuf ya, selama 8 hari ya, di sana itu luar biasa. Ya. Jadi, idi syukur ki sitongenna, alhamdulillah, masijitta bagus, luas, besar, dan suara bebas keluar ya. Itu Masjid Kobe itu, Pak. De' naruntuh, sementara bangunan pada saat dibom itu Hiroshima ya, itu kan hancur, luluh lantak, kecuali masjid itu berdiri kokoh sampai sekarang. Bahkan setelah itu kan ada baru-baru ini gempa bumi. De' gaga masolang, ya, masjid. Sehingga sekarang itu siang dan malam itu selalu orang datang ke masjid itu untuk bertanya bagaimana masjid ini, bagaimana Islam, dan seterusnya. Ya. Dan di situ banyak orang masuk Islam. Ya. Luar biasa ya. Ya. Dan satu juga yang saya kagumi itu WC-nya orang di sana, Pak. Wedding onroi leu, onroi paccinna ya. De'ga wae. Ya. Ya, apa tu di ko WC ta, ha. Ko meloki sappa WC di magampang. Rimau bawang. Engka masengngi ai, kan tu WC ko tu. Ya. Jadi ingat mi pake di ko mai massappa WC. Ingat tak? Nangka maserro, masengngi ya, kan itu. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Jadi, itu sempajang ya. Alpereng. Nah, jadi tetap baca doa iftitah. Tetap baca doa iftitah. Setelah baca doa iftitah, Allahu Akbar kabiran dan seterusnya itu, mattakabbere ni kapitu rakaat mammulangnge. Antarana iyaro takabbere'e, itaroi tasebbe, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya, itu. Jadi, pitu takabbere'na, enneng itu tasebbena. Saba' antarana mi iyaro takabbere'e itaroi tasebbe, de' ripattungkai. Kemudian pura paki mattakabbere, nappa mattasebbe. Nasaba' biasa to engka iyaro mappagguru, okko masiji mappagguru, esso alleppereng, makkeda jolo, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar. Iyanaro naseng pakkuli-kuli kapitu rakang mammulangnge, ikkalima rakang maduae, pada de' nakkuaro. Salah anggota. Iya. Karena kenapa begini? Iyaro sitongenna iya gagae, jarang metto yattongo-tongongi maggurui. Hanya kita lihat orang, makko biasa tomatoatta riolo, makko. Belum tentu juga orang tua kita itu dia pernah belajar secara langsung. De' nassulekkangngi yolona anre gurutta misalna, nitami tauwe. Tapi ternyata ketika kita lihat di kitab-kitab itu, tania sebelumna takabbere taroi, purapi mattakabbere, jadi pas puraki mattakabbere koe, makkoe, aku ni baca subhanallah, walhamdulillah ya. Nah, dan pada saat kita takbir ketujuh, de' nagaga tasebbe ri munrinna. Langsung Fatihah. Makanya itu imangnge, iya napura mattakabbere kapitu, langsung tu mabbaca Fatihah, karena selesai. Nah, pada rakaat kedua, bangkit dari sujud, naik, Allahu Akbar, tetap muki jolo langsung mappakkoe. Purero mattakabbere kalima. Allahu Akbar, kemudian subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Gangka kalima mattakabbere. Dan setelah takbir kelima, de' nagaga ritu tasebbena. Jadi makanya imangnge, ko pura mattakabbere kelima, langsung tu baca Fatihah, gitu. Ya. Nah, selanjutnya ada masalah. Engka pura masiji, naulangi sempajang allepperenna gara-gara. Iyaro imanna, tempona tokko menre tettong male rakaat kedua, nallupai mattakabbere, langsung baca Fatihah. Jadi wettunna ro purani, menurut curitanna, purani malleppe tauwe, mema jamaah. Naulangi, naanggai de nassa. Nasaba de nattakabbere imangnge, langsung baca Fatihah rakaat kedua. Nasaba biasa memang tu yallupai. Saba magi iya sempajangnge jarang pogau. Tabbikka dua mi sitaung. Sehingga kasi wedding jaji ro imangnge de nafokus, nyingerang biasa genna, nah, nallupai mattakabbere. We, naulangi. Padahal sebenarnya de naperlu riulangi sempajang allepperetta ko engka imang nallupai mattakabbere. Nasaba iyatu takabbere'na sunna mi hukumna. Jadi ko engka imang takkalupa, aja na tu makkeda subhanallah. Apalagi ko nabacani Fatihah, jangan. Saba ko engka imang alleppereng, imam sholat hari raya, nabacani Fatihah, naluru engka makkeda subhanallah, naluru lisu mattakabbere, langsung batal sempajang allepperenna. Karena de nawedding risu tauwe dari wajib atau fardu ke sunnah. Iya. Dan itu tidak merusak. De nabatalkan sempajatta ko engka tau mallupaiwi, engka imam mallupai takabberena, tidak batal. Kurang mi appalanna, tapi tidak batal. Nah, termasuk misalnya ko engka tau terlambat, soal perengi, terlambat. Labe mani tellu takabbere'na imangnge, napattama. Rakaat pertama misalnya, ya. Orang yang terlambat itu, iya ko eppa mani takabbere nalolongeng, eppa tona. Aja tatambai mancaji pitu. Karena biasa itu kita dapat orang begitu. Mabbacani Fatihah imangnge, depa nabaca Allahu Akbar. Subhanallah, walhamdulillah, Allahu subhanahu. Ajana. Siagi-siagi talolongeng, sikotona ro takabbereta. De napada na sempajang tau mate. Iya ko sempajang tau mate, memang itambai paggenne gangka eppa. Iya, kalau sholat hari Idul Adha atau Idul Fitri, siagi-siagi talolongeng takabbere pole koro imangnge, itu mi yang kita dapat. Jangan mi ditambah. Iya ko dua mi takabbere talolongeng, dua na. Maka, keda, pikuni hukumna? Essa, tapi kurang appalanna. Saba dua meni takabbere ipogau tauwe pitu. Tidak mungkin sama pahalanya tujuh dengan dua. Rogi, iya suruh kita lambat. Begitu ya. Jadi itu jangan menjadi persoalan. Nasaba itu sunnah. Sunnah ya ro. Tidak sampai membatalkan sholat. Oh, lagi. Masih, ya. Ya. Saya lanjutkan ya. Jadi itu masalah-masalah yang perlu kita perhatikan. Jadi de'na batal ya. Nah, sepi ko ni paling harus sempajatta nasero yang kedua, sempajang bawang mungkin. Saba essani ro pertama ya. Essani ro pertama ya. Iya. Ya. Jadi itu ya. Kemudian, iyaro narekko malleppeki, iyaro takabbere'ta pitu pertamae, bisa kita gunakan itu panca indrata. Dua mata, dua dacculi, dua goro'na ingetta, kemudian satu mulut. Pitu yang mana? Di takbir pertama, mata kanan misalnya yonre maddekeng. Tapi itu hanya, ya, cara lah. Tapi saya kira bagus juga. Takbir kedua, mata kiri. Takbir ketiga, telinga kanan. Takbir keempat, kiri. Kemudian lubang kanan, lubang kiri, kemudian mulut. Kemudian, ini yang kiri itu dari lau doang sesena Puang Taala, iyaro pitu ero goro, ya ka goro mana iyaro? Pitu goro, ya mana ro mega dosana. Ila doang sarekko mi addampengi sining dosana ro goro da ro pitu ero. Kan itu yang paling banyak dosanya itu ya. Dosana matae. Sambarang nita. Dosana paringkalinga dacculitta, sambarang ningkalinga. Dosana ingetta, sambarang nemmau. Ya. Dosana, tanda napato, aslinna na. Ya, mulu itu timutta tu sumpatta maka ega dosana ya. Kega dosana ko mabbicara, kega dosana ko manre nu haram dan sebagainya. Minung anu haram. Nah, itu kan banyak dosanya. Iyeno rillau sesena Puang Ta'ala, sarekkoammengngi ipaccing maneng iyaro sining dosa-dosana ro. Kan itu nanti akan menjadi persoalan di akhirat. Itu. Nah, itu seko takbir kedua, rakaat kedua, dua tangan, dua aje, seddi sining lananro aleta. Engka to makkeda, okkoiro seddiero. Okkoro seddiero, ponggawaero. Iya, koro. Apa madiri itu tu macigau. Jadi, rillau doangnge, apa kasi addampengi macigau kasi ya. Ya, dari macigau. Jadi, bara kuammengngi naddampeng mani. Dosana limatta, anu de nawedding yala, nayala. Anu de nawedding tanda tangani, tanda tangani. Anu de nawedding gessa, gessa. Anu de nawedding puta, puta, dan seterusnya, ya. Nah, dampengi Puang kasi. Ya. Ya, ajeta ifake jokka mallaleng lao ri onrong masalah. Ya. Atau purai tendang tauwe. Ya, purai ipeddiri tauwe ajeta, tendangi dan seterusnya, addampeng kasi Puang. Ya, kemudian iyaro denre terakhir iyaro. Ya, addampeng kasi Puang, ko macigau. Ya, itu ya, supaya. Nah, kemudian tabe setelah sholat hari raya, langsung tu pakkatobbae menre makkatobba. Langsung menre. Jadi dena jolo namillau doang itu imangnge, okkopi ro matu katobbana pakkatobbae nappa millau doang. Makanya itu rata-rata panjang doanya khatib, karena memang di situ. Ya. Nah, kemudian ya ko selesai ni katobbae, katobba pertama dan katobba kedua, mapperi-perini rewe untuk lo makkaroba. Nah, peri-perini rewe untuk makkaroba. Karena begini, kurban yang paling afdal itu adalah karoba igere persis ko puraki malleppe. Itu paling afdal. Namun iyaro sitongeng-tongenna, wedding mua bajapi atau sangadi, bahkan sampai tanggal 13 Zulhijjah. Jadi patangngessoki itu makkaroba, 10 Zulhijjah, 11, 12, 13 sampai asar. Ya. Makanya itu selama iyaro tungke-tungke purata massempajang parellu, maka to matakabbereki. Ya. Nah, beda kalau sholat hari Idul Fitri itu gangkami malleppe te mattakabbere. Ena pura selesai ni. Tapi biasa to engka mattakabbere ko assarai. Padahal de aganna iyaro ya takabbere kena de nakkaroba tauwe. Iya. Nasewasa iya mattakabbere toki, kade gangkami massempajang leppere tauwe to ko Idul Fitri. Yakko Idul Adha memang nasaba tellungngesso munrinna, ifake ritu iyarega igunakan wettu untuk makkaroba iya. Ya. Rapi. Ya. Saya kira itu yang, saya kira hal-hal penting kita kembali ingatkan, terutama sesena iya sempajang lepperengnge. Jadi mudah-mudahan insyaallah semakin bagus cara kita nanti melaksanakannya pada hari raya Idul Adha nanti insyaallah. Saya kira demikian, terima kasih. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.